Ачасем – пурнӑҫ чечекӗсем. Вӗсен тулли ҫемьере юратура ӳсмелле, тивӗҫлӗ воспитани илмелле. Кун пирки ачасен интересӗсене тӗпе хурса наци стратегине пурнӑҫламалли республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Пур ача та пултаруллӑ. Вӗсене аталанмашкӑн майсем кӑна туса памалла. Ҫак ӗҫе вара ача садӗнчен тытӑнмалла. Ача пахчисенче паянхи пурнӑҫа тивӗҫтерекен условисем туса панӑ, ҫӗнӗ технологипе оборудовани вырнаҫтарнӑ. Чӑваш Енри виҫӗ ҫулхи тата аслӑрах ӳсӗмри ачасене пурне те тенӗ пекех садиксенче вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Кӑҫал республикӑра ҫичӗ ача пахчи тумалла. Вӗсенчен пиллӗкӗшне ҫулталӑк вӗҫӗччен туса пӗтерме палӑртнӑ. Ачасене мӗн пӗчӗкрен спорта явӑҫтарма республикӑра условисем ҫителӗклӗ. Паян Чӑваш Енре 52 спорт шкулӗ ӗҫлет. Вӗсенче пурӗ 900 ытла тренер вӑй хурать. Ятарлӑ мониторинг кӑтартӑвӗ тӑрӑх кашни вӗрентекен пуҫне 35 ача лекет. Чемпионсене ӳстерес тесен мӗн пӗчӗкрен хавхалантарни те паха. Республикӑри 142 спортсмен спортра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн ятарлӑ стипенди илеҫҫӗ. Халӑха физкультурӑпа спорта явӑҫтарас тӗллевпе уйӑхра пӗрре сывлӑхпа спорт кунӗ иртет. Ҫак кун Чӑваш Енри чылай физкультурӑпа спорт керменӗсенче тӳлевсӗр йышӑнаҫҫӗ. Ку ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракансен шучӗ ӳсни савӑнтарать. Кунта ашшӗ-амӑшӗсене тренерсем ачисем валли хӑш спорт тӗсне суйласа илмелли ҫинчен сӗнӳсем те параҫҫӗ. Ачасем – пирӗн пуласлӑх, вӗсем йӑх-несӗле тӑсакансем. Хальхи вӑхӑтра совет тапхӑрӗнчи пек пилӗк-ултӑ ачаллӑ ҫемьесем сахал. Хырӑм пӑрахнӑ тӗслӗхсем пур. Аборт сиенӗ пирки шкул саккинченех каласа памалла. Ҫемье ҫавӑрасси яваплӑ утӑм пулнине тепӗр хут аса илтермелле. Ларура ашшӗ-амӑш хӳттисӗр ӳсекен ачасем пирки те калаҫрӗҫ. Вӗсене ҫемьесене парса тивӗҫлӗ воспитани парас юхӑм вӑй илни палӑрать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов.